Yo kato ผู้ชายเสียชีวิต เขาเชิญผู้หญิงมาอ่านกุรอาน Pah tu, gapo pulok doh? Yo kato ore jate mati, lepah tu jepuk ore betino mari baco Qure. Pah kama dio baco Qure duk jauh-jauh, yo kato. Buleh ko tidok buleh? Yo begini, yo takdok syarak. Ore di anta nok hadioh pahalo keno jate samo jate, betino samo betino, takdok syarak. Semaye hadioh pun tu jugok, buke kato nati ore betino samo betino, jate samo jate, tok mesti. Buku di antaronyo upoh haji pun setengoh kato tok syarak jugok. Buleh kito ore betino nok wak haji bagi di antaro ore tuo kito hok jate, setengoh kato buleh, kaum ngatokan ado kato lagu tok syarak doh. Oleh tu di antaro bilo mati satu ore, kama si warih dio jepuk ore betino baco sebeloh sano nung, sudoh baco niak hadioh pahalo bagi si Abdullah, gie-gie, tok mengapo. Tetapi jange nok baco suaro derah, hinggo sapa kedenga bagi ore ajnabi begitu doh tok nok buleh. Tok leh betul tu joh.